Ӟечбуресь, гажано эшъёс! Шумпотыса пумитаськом тӥледыз, сӥзиськом шудо сюрес. Тани со Ольга Чужанова. Солэн куараез чузъяське Ижкарысь трамвайёсын но троллейбусъёсын. Видеокамера азьын та кылъёсты нимысьтыз вераны куреммылы Ольга Ивановна тулкымъяськыса кылъёссэ ик вунэтӥз. Ӟечбуресь, гажано эшъёс! Ӟеч мылкыд но капчи сюрес тӥледлы. Ольга Чужанова вить арлэсь трос ужа ини Короленко нимо ӟуч театрын. Со куспын но уно валтӥсь рольёс шудэмын: «Пока она умирала», «Ретро», «Трамвай желаний», «Мария Стюарт», «Господин, который платит» но трос мукет. Нош кар транспортын удмурт кылын вазиськон гожтыны шӧдтэк шорысь ӧтизы. Татын ик ужась Наталья Беселева трамвайын но троллейбусъёсын ӟуч кылын дугдылонъёсты вера. Со ик Ольгаез ӵектӥз. Нужно было, чтобы приветствовали в трамвае по-удмуртски, кроме по-русски, ещё чтобы и по-удмуртски говорили. Вот, и я сразу подумала про Ольгу Ивановну, потому что у неё, мне показалось, очень хороший голос, добрый, доброжелательный. Вот, мне кажется, что в трамвае не просто должно быть вот чётко, ясно и так далее, но чтобы обязательно какое-то ещё отношение было к тем, кто едет. И вот мне показалось, что Ольга Ивановна это очень хорошо сможет сделать. Ольга Чужанова ачиз но трамваен уж доры ветлэ. Лыдъяд ик пол. А так шораз сюрисько но соин, со ведь пумаз, пумысеныз, кутсконаз, пумаз. Но мон нырысь ик кыӵе куара чузъяське шуыса. Яраз, нормально. Ольга Ивановналэн кар транспортын куараез кык ар чузъяське ини. Эшъёсыз но чыжы-выжыосыз соку ик тодмало шуныт куаразэ. О, тонэн кошкиськом, шуо, тонэн сайкаськом, шуо. Озьы гинэ верамзы. Ну, кин уг тоды, ачим верасько, кылӥськод-а, шуисько. Кылӥськод-а. Элькунысь калык артистка ачиз но шумпотэ трамвайын но троллейбусъёсын удмурт кыл чузъяське шуыса. Азьланяз карысь мукет транспортын но мед кылысалмы асьме кылын ялонъёсты.